Llevo 42 años pensando que lo que vivía no era importante porque era como provisional, como si estuviera esperando destino. Yo creía que iba hacia una vida maravillosa. Y mientras estaba en la cola esperando, pues trabajaba y estudiaba como un negro porque tenía que ser así, porque más adelante iba a llegar mi vida, mi verdadera vida. ¿Y sabes qué pasa? Pues que ya llega. Y va y no te gusta. Y va y no te gusta. Y un día te mueres. Y se te queda esa carita de gilipollas. Y en el último momento te dices, vamos, vamos, vamos. Porque es que te han llevado al huerto toda la vida. Y nunca has hecho lo que tú querías. Estudia, trabaja, échate novia, cásate, cómprate un piso, un chalet, un coche. Y trabaja como un burro para pagar las letras, los colegios de los niños, el friegaplatos, la cortadora de césped. Y te das cuenta que has vivido para Sea, para Philips, para Banús, para Zanussi, para el Corte Inglés, para la Confianza y su puta madre. Mientras dure esta guerra mental o perdure una pizca de ansiedad, estaré lejos. Si cunde el miedo, pues intentaré abrazar a este humo que consume a la ciudad desde hace tiempo. Fiel a un intelecto que se deja engañar, pues al final se aburre en la nube de lo incierto. Quizás esa falsedad te sirva de amuleto, pero puede que te use igual que tú a los demás, ¿cierto? Espero un viento eterno y fresco, capaz de hacerme ver más allá del cielo. Electrizante arte de coger y darte parte para enseñarte alquimia hecha con un par de verbos. Quisiera ser esa mano siempre amiga y una vez tomada matar a ese odio que idiotiza. El hombro frío sobre el que lloras pero abriga, y la cueva inesperada con leña pa' la ventisca. Ventisca da 2x3 y es una pocilga, pues la ayuda desinteresada roza la utopía. Recuerdo pillarle leche a Sol en el Familia y llorar su muerte, tal vez influida por la heroína. Mirase a donde mirase, me encontraba tan perdido que hasta el GPS dijo paso ya de este tío. Un niño envuelto en un cuerpo adulto y consumido. Me dirijo sin motivo a la garganta del abismo. Somos escultores por encargo de aquello que surge tras los latidos de un corazón de mármol. Me he quedado con el calor de todos los abrazos de quienes ya no sienten el frío del Camposanto. Ahuyento la felicidad solito, con caras largas y cargas de pensamientos intrusivos. Naufragué en el barco de humo que hice con Bilbo, pero al menos no se me caen los anillos. Viajar, estudiar, amar, currar, ¿y de qué sirve? Si ya cuando empieza el día me siento prescindible. De tanto que lloré ayer, hoy me resulta imposible. Ojalá sentir la paz total justo antes de irme. Y no somos tan diferentes. Unos quieren morirse ya y otros vivir para siempre. Siento como este subconsciente me hace añicos, pues mi mayor virtud, tío, es quejarme de vicio. Ni con tendencias suicidas ni en las de los más media. El anonimato ha conservado mi poca decencia. Nadie sabe quién cara yo soy ni mis vivencias. Como mi abuela en paz descanse cuando llegó la demencia. Quiero gritar con fuerza la paz, pero la pobre escapó hace tiempo. Quiero amar sin juzgar ese reflejo mío en el espejo. Quiero llorar para comprobar si el asfalto que piso ya está seco, y luego regar estas flores que voy a dejar donde están enterrados mis muertos. Me contradice hasta mi móvil y me jode, pues su reproducción aleatoria sigue un orden. ¿Cómo pretendes que la gente no se drogue si todo el mundo sabe que hasta el puto sol se pone? Cada persona es un mundo con su propia órbita. Más que piel lo que tenemos son placas tectónicas, sórdidas vivencias sobre una base hipnótica. El consumo de ginebra no sigue en la misma tónica. Desconocida y visceral pasión sin providencia. La experiencia dictó la sentencia de mi esencia, y esta me enseñó con el rigor de un inspector que para ser pacífico hay que armarse de paciencia. Neno, yo ya no es que sea ateo, simplemente es que ni siquiera predico con el ejemplo.
Tú rayado por chicas en tercero de la ESO y mi familiar metido en el módulo de respeto. Mucho que de pacotilla y que se cree único, pasado de esteroides y barbitúricos. Me daba brío pa' acabar la noche ebrio, de lío escuchando al Helio, levitante músico. Me siento como el ladrón de casa cuando anda enchufado. Por mucha chispa que tenga, dudo mucho que ocurra algo, pavo. Pienso que todos pasamos por momentos malos y los buenos suceden porque nos los hemos ganado. Al desamparo emocional lo suelto en el mar, pues así nada queda que me pueda herir. Soy un cigarro industrial envuelto en papel de liar, para que sepas con certeza lo que hay dentro de mí. Los pájaros del monte tararean sobre el viento, la jaula de cristal ya no proyecta mi reflejo. Irónico e ilógico ver cómo sueno seco mientras veo lepismas correteando por el suelo. Y de repente llegó la paz. Lo que me eché, lo que me eché, lo que me eché, lo que me eché.